alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mazé network bon gorí diyé dé híyanolla bóliyoré kissú hotá uiththé. Network bon gorí zoldi details zargói dé, lamba cúra foóñsibó dé étalla. Tóile network bon gorí diyé dé yíanolla bóliyoré Miss Yengkiliye dase habos ekkán tuillé, ziyánor mazé ekkán siringeza nelaiyé, iín dase nuksan goríbolla zodi se mon táile ham iín goré dé. Sásu iín táki, mane taalukatoré durú gorí felaibólla, ezzon loi ezzon taalukat gorí nofaillé, Borma sorkare bóli no, ze honó zagar mazé nuksan goríbar agottí network bon gorí diyé dé. Nouwan montaga ziínor mazé, nouwan townor mazé ziín network bon gorí diyé, iínor mazé bicí nuksan soler óro, étalla bóliyoré zaga yíanor mazé dase, zaga hé nouwanor mazé bon gorí diyé dé. Toi iín bon goríyoré, mari, nuksan gorí, insaniyotor hóti goríyoré, ham iín nuksan gorí honó basi zai faribí dé héndilla no, basi faribó dé héndilla no, hámaka eddin ne eddin iínor bodola uor mazé uçíbo, híin hoóde bodola uor táibo, lekin yían insaniyotor nuksan buli hoi, Yengkili hoódde íbaye, íba Bormar reporter, íbaye lekí diyé, Estring Kenzar mazé. Dusára arekkán, Yengkiliye hoói bade, Bomu Yuyung hoódde hítare fusár goijjé, RFA ola, media ola ókkole hoódde, tuáñra network kiyá bon gorí dila, uite hoódde ki, hoódde añára network bon gorí diyé dé yían añárar controlor baár kúle yían hoiyé. Yían añárar bútore no, añárar controlor baár kúle, network bon gorí diyé dé yían, añárar átot no. Héen hoóiyoré juab diyé mottor, emata ót faiyé dé ki, iín NLD party olar ham, NLD party ola goijjé dé, yían héndilla ekkán soler. Tóile de asé, yar agottí goto haliya aró ki hoiló, Bomu Zomintung hoódde híte hoiló dé, hoódde, cahe añára zeçé larái wagaira dec sómolibólla, boóut dóilla kucíc wagairat así, nizor zan basaibólla bóliyoré, helicopter loi, plane loi, maribólla yó añáráttu akkuáñri asé, naingendo thaingor pongkengottí yó, aró de asé military torfótti añára bekkúnottí akkuáñri asé. Tóile hé hísabe buzá zadde akkuáñri héçe bútore yiáno asé. Mani ki, uán bon gorí dito hoiyé dé, eçe akkuáñri hondán asé, network bon gorí, uún loi mari faredde óile yián bon goillé hottáran hotá. Lekin aijja Bomu Yuyung hoódde, íte hoódde ki, hoódde network bon gorí dibolla, iín añárar eçe no ham, iín añára di diyo no, añára eçe no hoiyé íte juab dibolla. Añára loi baza no hoiyé. Zibá Kainsuka buli hoór, taráttu program asé dé, hoibar ezazot asé dé, íte Kainsuka hoódde, íte hoódde, Pritongsu Asura, mane decóittar sorkar. Decóittaye banaiyé dé sorkar óiye dé óile, Pritongsu Asuraye einla ham goríbolla taráttu dé ezazot nai. Mane, decóittaye banaiyé dé hókumot ekkán decóittare endilla nuksan goríya. Ki hoódde, NLD ye, ehón zeto tará powerot asé, tará gorédde yián, uitará hoói félai faijjé bekkúne. Am maincé uddá zani faijjé kiyá, military duutiya zibá asé dui lomborot, híte juab di félai, zeto tará eçe no hoiyé mottor, itará bazi giyói. Tóile héçe zedún niki nuksan wagaira óibo, híin Onsingandir fundot bazi zaibói. Onsingandir fundot bazi zaibói. Híin añára eçe no hoi juab di félai. Uite hoódde ki Kainsukaye, hoódde decóittaye sorkar banaiyóre, decóittare kene einla nuksan gorí fare, ibá to honó kanunot nai. Einla ken nuksan goró tuáñra? Behtor. Ar uggúa democracyr asóra, democracy appoicók Doctor Yuyung hoódde, íte hoódde ki, hoódde yián endilla, mane ki, atikká mua cisín gorónor mazé decóittalla bóliyoré bicí nuksan, democracy lla yó, mane ki, decór mazé kanun wagaira soledde, inolla yó bicí nuksan, inore bicí thík gorí, en hoódde, inore bicí de asé, in loiyóre, kanune de asé, inore bicí osé, endilla goríyoré, endilla nuksan no gorón, sá bola zuri endilla nuksan goríbolla bóliyoré, de asé, yián network bon gorá giyé, hín beggín dhoóñr dhoóñr maincé hoódde. Hé dhoóñr dhoóñr power asé de manúic ine hoódde óile añárálla ekkán endilla hotá no aiyé honódin. Ruáinggalla ekkán endilla hotá honódin no aiyé honó zagattí. Marodde dóro. Mane hé duún zulúm hái baade. Aziya zettór mazé Arakan Salvation Army, Ruáinggar thaimot, Ruáinggar matát tas, Bómocó Ataullaye zeddúr mehénnot goríyoré age zaibolla bóliyoré nizor cínare Bormar militerir guli bazai diyoré nizor cína loiyoré duñradde hé zagat mazé. Ar kissú manúic asé na nize zaibolla mon, na nizor fuain di feçaibolla mon, na nize duwa sairgúa thiañ dibolla mon. Tóile héçe héen ki óiye hoilé, Tará dec honó nosóiya de no, honíkiye azad goillé zoiya, honíkiye cánti goillé zoiya, honíkiye mori toriyóre uzu goillé tará zoiya. Híin zaite aró deri thaim laibó de yián tará hoói fari, lekin tará ham ibáre de asé ki goré, accept nogoré. Hóde endilla honódin uddár nofaribó. Kiyólla ham yián duniyar mazé bekkúne mana goré. Hañdi faribá de ham yián nogoijjó. Eén hóde, hóde hañdó, Yurop Amerika zaiyóre hañdó, hañdile añár koumoré marer, añár koum uáicca en hoilé, honnán di maijjé, hóde endilla endilla gorí maijjé en hoi uggúa faille kibó, dór iín tui lois, ar hodún iín tui lo, iín tor koumoré dis, dunigín loiyóre kissú dile dile, noóile zefot bóilla, halas bicí ham gorér Yurop Amerikar mazé, héndilla soler uá. Toi étalla bóliyoré cis yiánoré ítara support nogoré. Kiyólla nogoré de, dekédde thaim ibá deri laibó. Ki laibó de? Deri laibó. Bormar mazé korib 80 wá partiye zodi fight gorédde óile, te ér bútore añárar gua de 81 wá. Ekkán Salvation Army ye gorédde ibá de hoówa 81 wá. Te 81 wá ye fight gorédde óile, Bormar Mok military ziín asé, híin ikká nuaiyé. Hoikká nuaiyé. Híin Mok Army ziín asé, híin fosín kule nuaiyé. Fukkulo kissú kissú zagar mazé aiyé de, baki sób zagar mazé nuaiyé. Kiyólla nuaiyé, en hoilé, ítara hoi fare de ki, eçé Arkan Salvation Army asé. Hétalla. Kiyá? Ítara hoi fare, e kule hítara maribó, o kulottú ikká añára mariyum. Ikká añára mariyum, ikká ítara maruk. Ítara hoi fare. Hétalla bóliyoré, ítara e kule asé de hétalla, ítara e kulti marer, ítara unti marer, en hoiyoré, ítara e kule nuaiyé de. Tóile zaga yiánor cis ibáre zodi support gorédde óile, honnúare cis ibáre, Arkan Salvation Army re zodi support gorá foredde, gorédde óile, thiañ yó diya forer. Duwa gua sodka zakator thiañ. Kiyá, komse kom taráre táker hoçé, tará zannán, añárálla bóliyoré Allar rastat dibo ói de. Kiyé thiañ der, ek thiañ, dui thiañ. Ar kiyé thiañ de asé, mehénnot gorér, nizor zannán, añáttu de thiañ nái, aññí zannán di fariyum, en hoiyóre, héinla gorí mehénnot gorér. Te e zagar uore nizor ziyán asé, híyan uddá dibolla toiyar óiye de, ítara yíanolla, yíanor uddá, kiyé hóde añára yían mockari goródde, dhong goródde, tará ki, aró tarár hotá hoóde ítar gaille de muckil óiye de. Tarár hotá zaré hoó, tarár gaille. Kiyá? Yá dui kisimor support goille, yá thiañ diya foribó, noóile ar honókkan kessú gorá foribó. Toi duniyarottú basi farar ekkán uldha gorédde óile. Zodi taráre gail dedde óile, duniyarottú basi farar. Ítarare gail dedde, ítarare support gorédde, ítararó gail dedde óile, yíanottú yó basi farar. Toi héndilar mazé, mani muúnti zaiyóre, uzafán lailé, hé sular mazé zaiyóre añára support goillám. Ót faiye etodin baade ya goríyum diri, éilla uggúa tarár monor mazé táit fare. Lekin Bormar mazé 180 wá partiye saré dhahotte kuri féladde óile, ér bútore añárar wáiye dhahotte kuredde óile, 180 wár ze hál, añárar wáiye hál. 180 wár ze hál, añárar wáiye hál. Fari edde no fari, zodi se matá lagai di de óile, ya moriyum, ya basiyum, matá lagai di táikki de óile, koumolla buli óile, demak baza di táikki de óile, fari edde no fari, yián óiye de fore. 10 zonor ze goti, moro e goti, Allahu Akbar en hoiyóre, maro guli. Ken? Allahu Akbar, zoggói, zetokkón base, hetokkón. Zetokkón ziyat asó, etokkón. Yián gorá foredde kiyólla, 81 wár mazé añára e goillí de. 80 wá parti asé korib. Héçe añára eggúa guli ere 81 wá goillí de. Hín bekkínolla zeto boni aibó, añárar loi eggúa boni aibó. Borma guñça azad goijjé de ottót, re botum se hoódde 30 zoinna komiti aiccíl, 30 zoinnar komitir, 30 zoinna, 30 zon manúic de asé, Aung San Suu Kyi re loiyóre, neta banai diyóre, 30 cúa militeri de asé giyaiye banai dil de, Japane. 30 cúa militeri banai dil de. Alhamdulillah, añárattú de hom se hom hoto 30 cúa asé. Tará bana 30 zon accíl de. Héçe yó, añárar gínoré neelai dibólla demak yían accíl de, étella añára neeli giyé goi de asraf. Lekin añárattú hoto 30 zon asé. Lakó manúic. Lakó manúic. Añára 30 zon dhokor nái, lakó manúic. Híyar baade yó SF, RSF hoódde cisí baiyé de asé, bála goríyoré, Bormar mazé théli diyé. Hoódde tuáñra nuksan goríbar mon táile, insaniyotoré nuksan goródde óile tuáñraó nuksanit háiba, lekin tuáñra de asé toratori network oré kúli den hoi, tará yó mozbut goríyoré de asé, Bormar mazé maijjé dhekka. Toi yar baade de asé, korib 9 muronir mazé 1 miliyon foijjonto manúic, 10 lak foijjonto manúic táit fare en hoór. 9 muronir mazé 10 lak foijjonto manúic táit fare en hoór. Ói, 10 lak foijjonto manúic táit fare bontir mazé network sára. Yar baade ki hoódde, hoódde, hóbor loito no de de cisí yíanor bútore Borma beci de asé powerful, hóbor loito no diyóre, mani zulum gorar bútore eriya. Allar mazé bekkúnore basai rakók, dua goró, incállah. Nize yó mehénnot goró, decóitta báindoré yó age loi zo. Yián beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.